Ya casi, ya Es que el casi. humo, mira. Ahí está está, saliendo hermano. humo Ya esto. está saliendo humo, Sí. hermano. Ya está saliendo humo, hermano. Te está dando ánimo nomás ya, creo. Ah, Yo no veo humo. Yo no veo humo. Dale, Chaco, yo te voy a dar ustedes están ciegos. Ya, vamos a cantar. Un abrazo. Todos juntos, ¿eh? Un abrazo profundo en mí, solo es una llamadita. Suelta virita. Y se hizo el fuego. ¡Fuego! Y eso superviviente, a ver, cuando van a ir a llevar tu generador, taladro. No, ahí cuando no hay nada, hay que soplar y soplar. ¿Qué? Ya voy. Estas sí las pruebas, ¿ah? El taladro ya bota ya. no, pero diga hecho ayer, arder así puro, sí, el taladro. Puro palito. Solamente me duró 2 horas. ¿Cuánto ha demorado? ¿Nada más? Como tienes tiempo. Demora, ¿no has visto? En Superviviente. Esta clina pollo. Lloran de frío todavía, ¿no? Esa parte le editarán, ¿no? No, ve, un ratito nomás. Ellos aprenden cuando ya Esta sé cómo está está con taladro, caliente. seguro. ¿Ves? Ellos van con pedernal, pe.